Şömineli fırında antrikot deniyoruz. Koyduk. Tuzunu, karabiberini, ben kekik de attım. Bu da üstünün piştikten sonra koyacak olduğumuz tereyağıyla beraber sarımsak, kekik ve karabiber. Bu yavaş yavaş bu da burada pişecek. Sonra bunu çevirmeye devam ediyoruz. Hadi bir çevireceğiz çünkü fırın hızlı yanmaya başladı. Bizim ışıklar sarı olduğu için bir şey gözükmüyor. Biraz yağını fazla koydum tutturmayayım diye. İlk defa ben de deniyorum. YouTube'da bir sürü yere girdim ama hiçbiri şöminede nasıl pişirilir paylaşmamış. Biz de ilk defa deniyoruz. Çevire çevire pişirmeye devam edeceğiz. En son size yerken görüntümüzü gösteririz. Evet, bizde etçi olan eşimdir. Bakalım beğenecek mi? Tamam.